worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are here moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 We worship you, yes, for who you are. We worship you, Jesus, for who you are, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus, for who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop never stop working. You never stop, no. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, no. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are, you are, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. We believe it, yes. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. You are a strong mountain. Oh, we will run to you, find refuge in you. This is who you are, God. You will never fail. You will never fail. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na mataka ni siga nikua na nona veimaroroi mai vei keda na bogi. Au kidavaki keda vakadua sara ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu na mataka ni siga nikua. Kerea mada meda tu cake vata na vanua cava ga o dabe tiko kina. Vuki mada ga vei koya tu e yasamu. Lululu vei koya. Hallelujah. Vakarau tiko ni da lako mai dua na gauna ni vakavinavinaka. Kaya tiko vaqo na tamata ni Kalou o Tevita na Same 27 na tikina e 1. Na noqu rarama kei na noqu vunibula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? Na kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Haleluya. Kaya tiko na ivola i Paula vei ira mai Roma, ena Roma wase 8 tikina e 31. Kevaka sa totaki keda ko na Kalou, o cei tale me na qai keda meca? Haleluya. Sa totaki keda tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. O cei tale mo na qai taqaya ena vukuna tale e dua? Haleluya. Haleluya. Vakarau meda laga vata na sere oqo. Sa noda ito ko Jiova. Haleluya. Sa noda ito, noda ito ko Jiova. Sa noda ito. Sa noda ito, noda ito ko Jiova. vata kei kemuni. O ni vakaiukuuku ena savasava. O ni dodokai, o ni vakavinavinakataki. Mo ni laveti na neimami Kalou cecere. Haleluya. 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 Oh, au cuva. Io, au cuva. Io, au cuva. Nomuni serau. Nomuni serau ni wavoliti au. Oh, au cuva. Vakamolimoli. Na vakamolimoli kei na lagilagi. Kei na lagilagi. Kalou ni veikalou. Kalou ni veikalou. Noqu Jisu. Noqu veika kece ga. O au cuva. Io au cuva. Io au cuva. Nomuni serau. Nomuni serau. Ni wavoliti au. O au cuva. Na vakamolimoli. Na vakamolimoli. Kei na lagilagi. Kei na lagilagi. Ni laveti na Kalou. Ni laveti. Haleluya. Io Turaga, keimami cuva e matamuni. Nomuni serau. Nomuni serau. Ni wavoliti au. O au cuva. Vakamolimoli. Vakamolimoli. Kei na lagilagi. Kei na lagilagi. Kalou ni veikalou. Noqu Jisu. Noqu veika kece ga. Na lagilagi. Na lagilagi. Na rokovi. E nomuni. E nomuni. Me nomuni. Na lagilagi. Na lagilagi. Na rokovi. Me nomuni. ni lagiti, mo ni rokovi na Kalou. Sega ni dua e tautauvata kei kemuni na neimami Kalou. Kilikili mo ni rokovi, kilikili mo ni vakacerecerei. E kilikili mo ni vakarokorokotaki, mo ni laveti na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni keimami tamata bete digitaki na Kalou. Me keimami tu ena nomuni serau, me keimami vakalagalagia na yacamuni neimami Kalou. Keimami digitaka na Kalou me keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni. Keimami vakacerecerea na yacamuni tabu ni sa dodonu, ni sa dodonu, sa dodonu ko Jiova ni lewe vuqa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na Kalou na veitalevi, vinaka vakalevu na veisotavi, vinaka vakalevu na veivakalougatataki na Kalou. Vakacerecerea na yacamuni tabu ni siga edaidai na Kalou. Ni dodonu, ni dodonu, ni dodonu mo ni laveti na Kalou. Keimami laveti kemuni na Kalou na siga edaidai. Keimami vakacabora vei kemuni na soqoni nikua na Kalou. Mo ni na mai laveti kina ka vakarokorokotaki kina neimami Kalou. Na veika taucoko ena qaravi na Kalou, keimami digitaka na Kalou mo ni vakacerecerei tiko ga kina na Kalou. Ka keimami na segata tiko ga na Kalou me vaka ka taucoko na Kalou keimami vakayacora. Me keimami na dau qarauna na Kalou. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou, lagiti ka laveti tiko kina neimami Kalou. Sa vakacabora na Kalou ni vakalougatataka na soqoni na Kalou, ni mai tiko, ni vosa na Kalou, ni veituberi, ni veivakavulici na Kalou. Ni sotavi ira na Kalou na luvemuni na Kalou ra mai soqoni ena siga edaidai na Kalou. Ni na vosa vei ira gadreva na itukutuku lako mai vei kemuni. Vei ira na Kalou e tasogo na daligadra na dolava na Kalou. Vei ira na Kalou era mataboko na vakamataraitaki ira na Kalou. Vei ira via kana na Kalou. O ni sotavi ira na Kalou. Sa nanamaki na Kalou ni dua na soqoni na Kalou. O ni na vosa kina ka tuberi keimami neimami Kalou na vuku ni yacamuni. Vinaka vakalevu na veika taucoko me vakayacori na Kalou, ni maroroi ira na Kalou na luvei keimami era gadreva mera sotavi. Vei ira na Kalou era tu valenibula na Kalou, valeniveivesu na Kalou. Vei ira na Kalou era mataboko tu vakayalo, ni na dusimaka na Kalou na ilakolako dodonu na Kalou. Ena vuku ni yacamuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, vei ira gadreva mera lomani na Kalou. Na tu na Kalou mo ni sotavi ira. Sa vakavinavinakataki na Kalou ni dua na siga talei. Baleta ni dina vakalevu vei keimami na nomuni vosa, na veimataka ni vakavoui na nomuni loloma vei keimami. Dua na siga talei vei keimami neimami Kalou. Keimami kila na Kalou na keimami sotavi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Duavata na lewai keimami me lesu na vakarokoroko, na cecere, na lagilagi. Me nomuni tiko ga na neimami Kalou, keimami cuva ka masu. Sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu, ko sa neimami Turaga vinaka, sa mai yaco me neimami iVakabula uasivi e dua bau ga. Emeni. Taura na noda idabedabe na serau ni Kalou ena siga edaidai. Da vakavinavinakataka na gauna talei da mai soqoni vata kina vakaveiwekani. Ni da kila ni bula na Kalou ka sa tiko maliwai keda ena siga edaidai. Talei noqu vakawilika tiko na vosa ni Kalou. Au vakananuma tiko na yalodina ni Kalou. E lako na noqu vakasamataka na lewe 10 era vakabulai ira na noda Turaga o Jisu, vakabulai iratou na le 10 na vukavuka. Ia qai dua ga e lesu mai me vakavinavinakataka lesu, qai taro na Gone Turaga o Jisu. A sega beka niu vakabula e lewe 10? Kila na taro levu ya, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e veivakananumi na Kalou vei keda. Ni tiko vei keda na yalo ni vakavinavinaka, ni tiko vei keda na yalo ni dau laveta na Kalou. Kila, e dua na ka vinaka era vakayacora na wekada vei keda, lesu vei koya, vakavinavinakataki koya. Vuqa na gauna da wele ena veika, ena totolo ni veika, the instant era basika na dela ni vuravura oqo, sa mai totolo tale tu ga kina na noda bula ni veisiga. Having a grateful heart is a wonderful thing that a person could have. Da dau vakavinavinaka. Veivakauqeti tiko na Turaga ena wase ni vola ya. Dau lesu, dau vakavinavinakataka na veika lelevu. Au rogoca tiko e dua na sere, a million little miracles. Kila, e takosovi keda tu na veiaua, na veisekodi, na veiminiti. Dodonu beka me dua na vakacalaka a takosovi iko ena mataka nikua. That little miracle saved you from that encounter. Sega lai ni da dau tu me da lesu vua na Kalou na vakavinavinaka. Dua mada na sau vua na Kalou levu oqo, noda vakavinavinakataka na yalodina kei na noda veisotavi vei keda. So beka e dodonu me takosovi ira na mate baleta ni ra seba vakaveiwekani vei iko. E maroroi ira na Kalou baleta ni ko dina tiko vua na Kalou. Au taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko vei keda. Vinaka sara vakalevu na nomuni a digitaka mo ni mai tiko ena iserau savasava ni Kalou ena nona vale ena World Harvest Centre ena mataka nikua. Sega li ni talei eda tiko vata na veiwekani meda mai laveta na noda Kalou. O ni sa kidavaki taucoko ena yaca vinaka ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena vukudra tale ga na veiliutaki, matabose vakaitalatala kei na matabose ni qase. Au taura na gauna vinaka meu kidavaki kemuni. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai, ka sa nanamaki tu ni na dua na gauna vinaka ena veisotavi kina na Kalou vei iko ena siga edaidai. Mai na zone 1 kei na zone 47, wili kina na soqosoqo lotu mai Tovata. Kevaka o ni tiko nikua, o ni sa kidavaki taucoko. Na veiwekani, dua mada na sau eda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Na marautaka na gauna vinaka eda mai soqoni kina ena serau savasava na noda Kalou. Taura tale ga na gauna vinaka oqo vei ira kece sara na veiwekani o ni sema tiko ena biau livaliva ni Facebook kei na veivanua taucoko e Viti, ena veiyanuyanu, ena veivanua mai na wasa Pasifika, ka vaka kina na veiyasai vuravura o ni sema tiko mai kina. Na vakabula lako tiko na World Harvest Centre. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Sa noqu vakabauta, neimami vakabauta vata na dabe tiko na loma ni vale vinaka oqo, ni Kalou ena vosa vei iko ka na kauta mai vei iko na itukutuku donu me sala donu tale kina na nomu ilakolako ena dela ni vuravura vinaka e solia vei iko na Kalou. Na veiwekani, da kidavaki ira tale mada era sema tiko mai ena biau livaliva, Facebook kei na YouTube ena mataka ni siga edaidai. Sega ni taura vakabalavu na noda gauna. Au sureti iratou na IT me ratou kauta tiko mai na itukutuku dodonu meda kila tiko ena vuku ni loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli nei Karisito vei ira era sa yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro naba 44, 45, 46 kei na 47. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. E noda Mission Sunday tale tiko ga. Eda sa vakauqeti meda tiki ni kena tokoni na veiqaravi ni kaulotu ena noda yasa ni vuravura na Pasifika. Kena lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Ko na turaga ena loma ni vale vinaka oqo, tukutuku ga mai vei au na noda iliuliu. Sa kerei tiko ena siga Lotulevu sara ga oqo me ra na sota tale tiko kina na turaga, da na sota tiko vakaiwasewase ena mentoring group. Eda sa na rawa ni kila tiko na veiwasewase eso eda sa na wasei tiko kina vaka mentoring group ena siga Lotulevu sara ga oqo ena 7 na kaloko. Na kena itukutuku matalalai ena vanua ni soqoni, sa tiko ira na coordinators ni vei mentoring group era na qai vakadewa tiko vei kemuni. Tukutuku ya vei ira na turaga, siga Lotulevu oqo ena 7 na kaloko, ni na sota tiko vakaiwasewase ena nomuni veiyasa ni koro. Vinaka vakalevu. Da yacova mai na gauna bibi tale ga ni noda soqoni, noda gauna ni soli. Ena loma ni macawa oqo, au vakawilika tiko kina na lesoni baleti Eparama. Au vakawilika tiko mai na Vakatekivu, wase 12, wase 13, wase 14. Dua na ka na noqu vakasarava tiko na veidinadinati e vakayacora tiko na Kalou, se na veiyalayalati rau cakava tiko na Kalou vata kei na tamada ena vakabauta, tama ni vakabauta o Eparama. Ena Vakatekivu wase 12 tikina e 1 ki na 3, e vakamacalataki tiko kina na vosa ni yalayala ni Kalou vei Eparama. Meu wilika mada vei keda, Vakatekivu wase 12 tikina e 1 ki na 3. Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani ena nomu vanua ka biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko, ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu, ia kau na vakalougatataki iko, ka vakarogorogoya na yacamu, ia ko na vu ni veivakalougatataki, ia kau na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko, ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. Ni o wilika na wase 12, wase 13, lako sobu me yacova sara na wase 22. Da raica tiko kina na veiyalayalati eso e cakava tiko na Kalou. Parofisai tiko na Kalou vua na tama ni vakabauta o Eparama. Oqo e tovolea mo vakadikeva se cava sara mada e tiko vei Eparama ka dreta vakalevu na Yalo ni Kalou me rawa ni rau dau veitalanoa vakalevu ka tukuna vei koya e levu na ka. E dina ni kacivi koya taudua mai na nona vuvale. Ia e tiko na ka e yalataka na Kalou vei Eparama. Na noqu vakadikeva na bula nei Eparama. So asking myself, what was the secret behind Abraham? Na cava mada na ka vuni vei Eparama? Koya e dua na turaga dau buli cabocabo ni soro. Dua ga na vanua lako kina, buli dua na cabocabo ni soro. Vanua vou lako kina, ni sa varau lai vakacegu o koya, bira nona valaca, lako nona cabocabo ni soro. Na veiwekani, na icabocabo ni soro e vakatakilakila ni vanua e veisemati kina na noda vuravura, na vanua iko butuka tiko qori, vata kei na lomalagi. The altar is the connection between earth and heaven. Na kena vakaduri ena taura na nomu plan. Planning. Nomu vakavakarau. Ena tara na nomu buno. Ena tara na nomu iyau. Your spirit, soul and body, they're all involved in building your altar. Na cava mada na e tolu, kila, au vakadikeva qo, i raica rawa e tolu na inaki bibi ni kena dau duri na cabocabo ni soro. Kena imatai, e vakacabori kina na isoro kama, rawa ni sipi se manumanu. Kena ikarua, e vanua ni veiyalayalati vou, ka vakavoui tale ga kina eso na veiyalayalati ka sa caka oti. Kena ikatolu, e vanua ka dau vakaraitaki koya kina na Kalou, se dau veitalevi ka sovaraka kina na iserau na Kalou vei ira era vakacabora na nodra isoro. So what was Abraham's secret? He was a great giver. E vakila na yagona, e vakila na lomana, e vakila na nona vakasama, e vakila na veika au a voliti koya ni sa dau mai soli o Eparama. Da raica na Vakatekivu 12 tikina e 7. Rairai vei Eparama ko Jiova ka sa kaya, au na solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa, sa cakava mai koya e dua na icabocabo ni soro. Wase 12 tikina e 7. Wase 12 tikina e 8. A sa lako mai, a sa lako tani mai kea ko koya ki na ulunivanua vaka ki na tui cake mai Peceli, a sa birika na nona valelaca, a sa koto vata kei ira ko Peceli ka vaka ki na tui cake ko Ai, a sa cakava mai kea e dua na icabocabo ni soro vei Jiova, a sa masuta na yaca i Jiova. Tikina e 8. 13, 18 ni Vakatekivu. A sa cavuta na nona valelaca ko Eparama ka laki tiko mai na kau eso mai Mamire, ko koya mai Epironi, a sa cakava mai kea e dua na icabocabo ni soro vei Jiova. Ni vanua kece ga lako kina, biri cabocabo ni soro. Lako na cabocabo ni soro. Cabocabo ni soro. Veivanua taucoko, e taura tiko na buno, taura tiko na planning, taura tiko na veika taucoko e vakayacora o Eparama. Levu tale na tikina, au na sega ni kauti keda kina ena vuku ni gauna. Ia na Vakatekivu wase 22 tikina e 12. Ka vaqo na Kalou, na icabocabo ni soro levu taudua ga me vakacabora. Baleta o koya sega ni vakacabora o koya na buca. E taura na nona cabeta tu ko na ulunivanua. Qo sa Sa yabaki 100 vakacaca na veiwekani o Eparama. E taura na buno, sa qase, sa tekivu malumu, dodonu me sa yabaki 100, sa malumu na veika taucoko. Qai tukuna o koya, au na cabe tale na ulunivanua oqo. No matter how high, au na cabeta na ulunivanua oqo. Cabe tu, sarava tiko na Kalou na nona cabe tiko o koya. Cabe tiko vata kei na luvena. Tukuna vei iratou na nona dauniveiqaravi, dou tiko i ke, au na kauta cake o yau kei na luvequ keirau na lai vakacabo isoro. Taro cake o gone. Ratu, sa i vei na isoro kama? Sa i vei na ka daru na vakacabora? Ena vakarautaka na Kalou. Qai vosa vei koya na Kalou na gauna sa vesuki Aisake kina me vakadavori koya ena dela ni otioti ni nona caba ni soro. Qai vaqo na Kalou vei koya. Vakatekivu 22 tikina e 12. A sa kaya ko koya, mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, ia mo kakua ni kitaka vua e dua na ka, niu sa qai kila ko sa rerevaka na Kalou. Ni ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. New Living Translation says this, "Don't lay a hand on the boy," the angel said. "Do not hurt him in any way, for now I know that you truly fear God. You have not withheld from me even your son." Taka na bole na yaloda na Kalou. Na veiyalayalati kei na veika katuba lelevu ena dolava vei iko na Kalou. E raici tiko na vakarau ni yalomu. Not withholding anything, but coming in before the presence of God and give. Da masu. Tamai keimami, keimami vakacabora vei kemuni na Kalou. Na gauna vinaka oqo na Kalou. Ke vulica na bula i Eparama na Kalou, Turaga, na nona bula ni dau soli. Dau buli cabocabo ni soro na veivanua vou taucoko na Kalou, ni dau veitokoni kina vata kei koya. Na veivanua taucoko ni kauti koya kina na Kalou, e dau sega vakadua na Kalou ni dau lecava. Me dau birika na nona icabocabo ni soro na Kalou, ena nona veitokani vata kei kemuni. Ni bulia ena yalo i keimami na vakarau ni yalo na Kalou. Ni dau buli cabocabo ni soro na Kalou. Ni bulia ena yalo i keimami na yalo ni dau soli na Kalou. Me keimami dau nanumi kemuni na veivanua taucoko keimami lako kina. Na veikatuba vovou ni dolava vei keimami. Na veiwekani vovou na Kalou keimami bukia na Kalou. Ni solia vei keimami na yalo na Kalou, me keimami dau nanumi kemuni, mo ni dau liu. Vinaka vakalevu na yalo ni soli na Kalou. Na vakasucumi vei ira luvemuni na Kalou, me talave cake tale na Kalou. Sa vakavinavinakataka ni vakalagotaka na aua ni soli oqo na Kalou. Keimami vakalesuya na lagilagi, na vakarokoroko, na cecere me nomuni neimami Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu, ko sa yaco mai neimami Turaga vinaka. Sa mai yaco me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Sureti ira tiko na ushers, sureti tolu tiko ga na matasere, me toka tiko mai e dua na sere vei keda nikua. Vei kemuni noqu Turaga dauloloma, noqu bula, ni tauri au e ligamuni. Mai na noqu yadra cake ki na noqu davo sobu, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Vei kemuni noqu Turaga dauloloma, noqu bula, ni tauri au e ligamuni. Mai na noqu yadra cake ki na noqu davo sobu, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Io, vei au, vei au ko ni Kalou yalodina. Vei au ko ni Kalou vinaka taudua. E veisiga ni noqu bula, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Domomuni, domomuni ni liutaki au voli, bukawaqa se butoni bogi. Ni muri au voli, sega ni laivi au ga. Maroroi au voli e veisiga kece ga. Tauri au edai niu nomuni noqu bula ni lewa. Ni Kalou yalodina, dau muri au tu, ni muri au voli, ni muri au voli, sega ni laivi au ga. Maroroi au voli e veisiga kece ga. Tauri au edai niu nomuni noqu bula ni lewa. Ni Kalou yalodina, dau muri au tu, ia vei au. Vei au ko ni Kalou yalodina, io, vei au. Vei au ko ni Kalou vinaka taudua. E veisiga ni noqu bula, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Dua tale mada na vakasausau, vakasausau vinaka vata na matasere. Vinaka vakalevu na matasere, sa na tara dua na dabedabe. Au na kai ratou na IT me ratou na vukei au tiko ena vuku ni noqu vunau na siga nikua. Au na vosa tiko nikua na ulutaga, na Kalou e Kalou tale ga ni veigauna lokuci. Na Kalou e nomu Kalou tale ga ena veigauna lokuci. Na noda lesoni e tiko mai na Dauvunau wase 3. Da tekivu wilika mai na imatai ni tikina ka yacova na ikawalu ni tikina. Au na wilika tiko mai na Vakadewa Vou. Sa dui vagauna na ka kece ga, ka tu na gauna lokuci ni veika sa caka ena ruku ni lomalagi. Na gauna ni sucu kei na gauna ni mate. Na gauna ni teitei kei na gauna ni tatamusuki. Na gauna ni veivakamatei kei na gauna ni veivakabulai. Na gauna ni basuraka sobu na ka kei na gauna ni tara cake na ka. Na gauna ni rarawa kei na gauna ni marau. Na gauna ni vakaloloku kei na gauna ni meke. Na gauna me tala vatu kina kei na gauna me bini vatu kina. Na gauna ni veimokoti kei na gauna me kakua kina na veimokoti. Na gauna ni vasaqaqara kei na gauna ni vakasavuliga. Na gauna ni mamaroroi kei na gauna ni vakasabusabu. Na gauna ni dresulaka na ka kei na gauna ni culacula. Na gauna ni vakanomodi kei na gauna ni vosa. Na gauna ni veilomani kei na gauna ni veicati. Na gauna ni veivaluvaluti kei na gauna ni veisaututaki. Ia na vosa ni Kalou. Dua mada na vakasausau, taka mada na vosa ni Kalou. E tukuna tiko na Dauvunau, sa vagauna na ka kece ga. Kena ibalebale, e balebale tiko ga ena veisau na gauna. Ena veisau na noda gauna. E sega ni rawa ni da veivaluvaluti tu ga. Ena yaco mai na gauna ni veisaututaki. Ena sega ni rawa ni da vasaqaqara tu ga. E sega ni rawa ni da rarawa tu ga. Ena yaco mai na gauna ni marau. E kaya tiko vaqo, e tiko na gauna ni sucu, rogoca vinaka, e tiko tale ga na gauna ni mate. Macawa sa oti keitou buluta tiko e vica na wekai keitou. A dua na vunau qai tukuna tiko vaqo, sa dina na iVola Tabu. E dua tiko na gauna ni sucu, dua tale tiko ga na gauna ni mate. Da marautaka na sucu e dua na gone, da lai keveta, da lai roqota, da reguca. Rogoca, e tiko tale ga na gauna ni mate. E kaya na iVolatabu, e sega ni dua e bula tawamudu. Emeni. Matai ni ulutaga ena siga nikua e vaka oqo. Na Kalou e bulia na ka sa lokuca oti tu ena noda veigauna, me baleta na noda veigauna. Kena ibalebale, rogoca, na nomu bula, se na appointed time, na veika o na sota kaya na veisiga, sa vakarautaka tu na Kalou. Ia na ka e tukuna tiko na Dauvunau wase 3 tikina e 1. Sa dui vagauna na ka kece ga, ka tu na gauna lokuci ni veika sa caka ena ruku ni lomalagi. Rogoca vinaka sara, ni o curuma tiko e dua na gauna dredre, mo kila tiko ena sega ni dredre tu ga ka tawamudu. Dua mada vakaemeni. Ni sa curuma na dredre, o kila tiko sa kida tiko mai na nomu veigauna vinaka, na veigauna rawarawa. Ia e sega ni noqu vosa, na vosa sara ga ni Kalou. Kaya tiko kina, sa dui vagauna na ka kece ga, ka tu na gauna lokuci ni veika sa caka ena ruku ni lomalagi. Keda bula tiko ena ruku ni lomalagi oqo, se vadugu tu ga nomu icegu, kila tiko o na curuma yani. Emeni. Dau vaka tiko qo na kena so valagi. Some of us are about to enter a storm of life. Some of us are in the storm. Some of us are just getting out of a storm. E vaka tiko ya. Ni sa curuma tiko, kila tiko ena nona ivola Dauvunau, ena kida mai na mataka vinaka vei iko. E so na gauna lokuci e tiko, e volai tiko ena Vakatekivu wase 8, tikina e 22, e vaka toka oqo: Ia me vaka na kena dede ena vuravura, ena sega sara ni mudu rawa kina na gauna ni matai kakaburaki kei na gauna ni tatamusuki. E tiko na gauna ni kakaburaki, e tiko na gauna ni teitei, rogoca, rogoca vinaka sara, e tiko tale ga na gauna ni tatamusuki. Au vakasamataka ni se ka lailai dau teitei vei au ko tamaqu, keimami dau teitei vei au ka, ni o teitei vei au ka tiko loma ni dua na yabaki, rogoca, o se teitei tiko ga sa matua tale mai na tavioka. E vaka tiko ga, e tiko na gauna ni teitei, e tiko tale na gauna ni tatamusuki. Ni o sa teitei tiko, rogoca vinaka, o tatamusuki sa tekivu kida tiko mai. Io, rogoca, ke sega na teitei, ena sega ni kida mai na tatamusuki. Emeni. Dua mada vakaemeni. Na gauna ni mamaca kei na gauna ni suasua. Na vula i katakata kei na vula i batabata. Kila ni da tiko ena so na veiyasai vuravura, e kilai kina vakavinaka na duidui ni draki, na duidui ni season beka na so valagi. Ni da tiko ena draki katakata, na kena katakata, na kena warumisa, na kena katakata. Io, rogoca, na vula i mago sa vakarau kida tiko mai. Da tiko ga vaqo sa tekivu malai mai na drau ni kau. Na drokadroka sa tekivu yali. Sa tekivu lutu na drau ni kau. Ni da tiko na vula i mago, sa tekivu kida tiko mai na vula i batabata. Sa tekivu veisau mai na draki. Yaco gauna sa lai lutu sara na waicevata. Sa batabata. Io, rogoca vinaka, ni da tiko ena vula i batabata, sa vakarau kida tiko mai na vula i tubutubu. Emeni. Keitou a tiko mai Melbourne dua na siga, qai keitou sasamaki tiko ena vale keitou tiko kina, qai dua na vunikau levu e duri tiko ena imatai ni valekuro, valekuro dua na iloilo levu tiko kea. Sa qai da raica tiko na vunikau qo, qai via lai taya. Qai kaya vaqo vei au o kana gardener, kua ni o taya, baleta na vunikau qori e dau se ga na gauna ni batabata. Na vula i batabata dau se kina, qai vula i batabata ya, dua na ka na rairai vinaka ni sena. E via robota sara tu ga na iloilo kece ya. E vaka tu ya na draki e bulia na Kalou. Kena ibalebale e gadreva na Kalou me da mai kila tiko ni sega ni rawa ni katakata tu ga. Ena lako mai na vula i mago, ena sega ni vula i mago tu ga. Ena basika mai na vula i katakata, na vula i batabata. E sega ni batabata tu ga, ena basika mai na vula i tubutubu. Kena ibalebale e vakarautaka tu na Kalou me vakaraitaka vei keda, vakaraitaki vei iko, vakaraitaki vei au, ni sega ni rawa ni va tu ga oqori na nomu bula. Rogoca, au sa taka tiko na dredre, na sega ni dredre tu ga. Ena basika mai na gauna vinaka vei iko. Dua mada na vakasausau vua na Kalou. E vaka tale ga kina na siga vata kei na bogi. Ena sega ni buto tu ga. Emeni. Ena basika mai na rarama. Au vakasamataka, au vunautaka tiko e dua na gauna, keirau lako vata kei buqu i veikau se ka lailai, se qai yabaki 2 beka se yabaki 3. Au vodo toka ena isu, qai cola dreketi au tiko o koya. A cakacaka qai tau na uca, tamani uca levu e tau. Au sa tagi. Sa qai solia ko dua na taga ni suka. Sa qai ubi au toka kina. Au lai vakaruru toka vua na dua na qalito ni ivi. Emeni. Da vakasausau mada, da vakasausau. Ni tukuna ga na ivi, so vei kemuni na dredre sara. Sa qai vaqo o koya vei au. Au sa tagi tu, sa qai vaqo o koya vei au. Raica, raica. Raica na yasana, raica na rarama tiko mai ya. Ya na matanisiga. Kua ni o leqa, na oti qo ena cila mai na siga. Oti ga na draki vinaka, oti na uca, cila mai na siga. Au dau vulica tiko na lesoni ya. Veigauna au dau sotaka kina na dredre, ena kida mai na rarama ki na nomu bula. Sa buli oti tu na Kalou. Me yacova na gauna e lesu tale mai kina na Turaga, na noda gauna lokuci se na draki ni noda veivula, e sa vakarautaka oti tu na Kalou. Sa dodonu meda vulica meda semati keda yani kina. Baleta na vula lokuci me baleta na gauna lokuci me baleta na nomu bula. Se na season me baleta na nomu bula e sa tiko. Da vulica wale ga meda semati keda. Ena noda vakabauta tiko na Kalou. Eda semati keda ena noda masu tiko vua na Kalou. Da semati keda meda teitei tiko ga ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Baleta na dredre o sa taka tiko qori ena yali yani. Dua na sega dau lagata i ke, ena oti mai. Ena oti mai na tagi. Ena oti mai na vutugu. Rogoca, ena oti mai na takiveiyaga. Kevaka nikua o curuma tiko na draki takiveiyaga, rogoca na domoqu, sa tukuna tu nikua, ena oti mai. Ulunivanua ena ruru mai. Baleta sa tuvana oti tu na Kalou na veika kece ya. Matai ni vakasama e vaka tiko oqo, da vakarawarawataki keda meda curuma yani. Sotava tiko so na dredre, vakarawarawataki iko. So na gauna sa da vakadredretaki keda sara ga. Sa vaka na wilibara, meda laubili tiko, meda biligi tiko. Vakarawarawataki iko, nomu rogoca na vosa ni Kalou. Da sotava tiko na dredre, vakatusa tiko i vale, ena sega ni dredre tiko ga na veisiga. Ke basika tiko na takiveiyaga, vosa tiko vei iratou na luvemu, ira makubumu, ena sega ni vaka tu ga oqo na nodatou matavuvale. Baleta gauna vinaka nei Jiova sa tekivu, sa vakarau me na kida mai. Ko na vakasama, da ciqoma na dredre e tiki tiko ni nomu vakarautaki, da vakarautaki tiko na noda bula. Vakarautaki, keda eda bula tiko da vuravura, e vakarautaki tiko na nomu bula me rawa ni o na yaga ena vuku ni matanitu ni Kalou. Ciqoma na dredre e tiki tiko ni nomu gauna lokuci ki vua na Kalou. Au kila ni kevaka da sereka na noda dredre vei keirau na veiwatini, au vata kei Radini, au sa voleka ni 70 na yabaki qo. Kena ibalebale, e rawa ni na A vata kei na Z beka se ni dredre keirau sa curuma oti mai. Emeni. Levu vei keda sa da curuma tiko qo, o vakarau mo curuma qo e dua, se o sa tiko sara ga e dua na dredre qo. Da vakasausau mada. Rogoca, rogoca vinaka, ena sega ni dredre tu ga. Ni yaco mai na gauna ni Kalou vei iko. Na kena ikatolu, na veicalati ni bula e ka dina. Emeni. Vaka na mate e ka dina. Na veicalati tale ga ni bula e ka dina. Na vosa tale ga ni tamata ni veicavilaki baleti keda e ka dina. Emeni. Na dredre e ka dina, so na gauna da tu i cake, da marau tu, so na gauna da via curu qara sara tu ga. So gauna da kaya wale ga, meu cikinovu, me kua ni dua e raici au, e vaka tu ya. Emeni. Ni da vakaluveni da kila, ni keirau vakaluveni na yalewa, so na gauna da dau vosa, da dau liu tu na noda vosa. Oti ya ra qai curuma yani so na dredre, da kila tu, isa, qo ga na ka au a vakalewa na matavuvale ya. Au sa curuma tu, io rogoca, ni sa curuma tu qori, toka vakadua. Emeni. Kua ni ko veicuruyaki. Curu i tuba, curu i vale, eratou vaqo na bunugone, kua na veicuruyaki, o curu ga i tuba, kauta mai na duka. Da tiko vakadua, ni o sa curuma tiko na dredre, tiko vakadua. Curuma yani, o kila tiko, rogoca, rogoca, o kila tiko, nomu gauna vinaka sa kida tiko mai. Emeni. Au kila dua na matavuvale, gauna sa leqa kina na tamadratou, se ratou ka lalai na gone. Ka lalai na gone, se sega ni rawa na ka, o tinadratou, dua tu ga na cakacaka, sega ni rawati koya vinaka sara. Sa oti keitou sa tautagi na gone. Sa qai vakacava o keitou, sa qai vakacava na McDonald, sa qai voli keitou McDonald, sa na qai raica neitou vakayadrataki na gone. Ka dina tiko ya. Sa qai tukuna tiko vei iratou, kua ni leqa, na veigauna vinaka ena basika mai. Oti e 10 na yabaki, na qai raica tale na matavuvale ya, sa dua na luvena lai sotia tiko i Igiladi. Dua e rakavi tiko, sa na qai raica sa oti na gauna ni takivayaga, sa basika mai na gauna vinaka. E va tiko ya na nomu bula, e dua au vosa tiko vua nikua. O rogoca tiko noqu vunau oqo, kila sara ga ni o curuma tiko so na dredre, io rogoca, tiko vakadua. Kua ni o veicuruyaki. So na gauna da lai vaqara lotu i kea, da lai curu i kea, da lai curu i kea, curu masumasu qo. Oti ya o lai curu masumasu ya, vakacava na masumasu ya, ratou kakase mo ratou ya, da veicuruyaki tiko. Rogoca, ni o sa veicuruyaki, o kauta tiko na duka. Mai na koro dau lau sabi sara na gone era veicuruyaki. So vei keda yaga sara ga mera lau sabi. Vakasausau mada vua na Kalou, da vakasausau mada vua na Kalou. So vei keda e sa vaka sara ga ya, sa dula na vosa. Ni vaka tiko ya. Io rogoca, na veicalati ni bula e ka dina. Rogoca, na gauna lokuci nei Sera na wati Eparama. Da talanoataki Sera mada vei keda nikua. O Sera e yabaki 65 sa vosa na Kalou vei Eparama. O iko na tama ni dua na matanitu levu. A raica? A se me ra mada ga ni dua tiko na luve i Eparama. Kena inaki ni sa lako sa lai 99 o Eparama. E sa oti, e volai 24 na yabaki. Sa qai vosa na Kalou vei Eparama. Yabaki mai qo, ena gauna vata qo, na sucu kina e dua na luvemu tagane. Da vakasausau mada, da vakasausau. Kena inaki ni dredre sara ga o Sera. Da kila vinaka na dredre ya. Baleta raica toka ga o Sera na qase qo. A oti tu vua. Sau, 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 sau. Rogoca. So vei keda e va sara tu ga ya. Sa da raica tu, ko qo sa oti tu. Kua ni o vakabauta, vakabauta tiko ga na vosa ni Kalou. 15 e vaka toka, sa qai kaya na Kalou vei Eparama, mo kakua tale ni kaciva na watimu me yacana o Serai, sa na yacana o Sera. Au na vakalougatataki koya, kau na solia vua me vakasucuma e dua na luvemu tagane. Au na vakalougatataki Sera, ena qai yaco, rogoca, me tinadra na veimatanitu, ka na tubu mai vei ira na nona kawa. Rogoca, sa yabaki 65 o Sera. Kaci toka yani na qase Eparama. Tinadra na veimatanitu, e? Sau, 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 sau tiko. Vata qo na bunugone qo, e au qori. Rogoca, sa lai 99 na yabaki nei Eparama, kena ibalebale o Sera, sa viavia 89. Qai dua 89, sa da kila ga, 89. Kaci tale na qase o Eparama, tinadra na veimatanitu, vaka mai qo o Sera, o yau qori. Sau, sau, sau tu vua na Kalou. Sa raica? Rau vakanuinui toka ga ena vosa ni Kalou, baleta na gauna lokuci vei Sera e taura e 25 taucoko na yabaki nona waraka tiko nona Aisake. So vei keda ena siga nikua, au vinakata meu na vakatusa tiko nikua, na nomu Aisake sa tadu tiko mai. Emeni. Aisake oqo e wili tiko kina na nomu toso cake na bula vakailavo. Eratou cakacaka vinaka na gone. Eratou bulabula vinaka na wekamu. E rawa vinaka na nomu bisinisi, na veigauna kece ya e sa vakarautaka oti tu na Kalou. Waraka. So vei keda da ciba koso ga na levu ni noda leqataka na ka. Da sega ni waraka tiko na gauna ni Kalou ki vei keda. O Sera e sa yabaki 90, sa qai sucu nona Aisake. Raica mada, e? Sega vakadua ni cala na vosa ni Kalou. Sega vakadua ni berabera na vosa ni Kalou. Sega vakadua ni lasu na vosa ni Kalou. E dina tiko ga na vosa ni Kalou. Au via sereka mada nikua na gauna lokuci nei Josefa. O Josefa na luve i Jekope. Na nodrau, a sucu na nodrau ulumatua o Jekope vata kei Rejeli. Da kila ni o Rejeli a sega tale ni vakaluveni. Vakaluveni, sa qai rau sucu gona ya me otioti tiko ni luvei Aisake ya o Josefa. Ena nodrau bula. E kainaki ni gauna sa bula tiko kina o Josefa, eratou 11 tiko na tuakana. E 10 na tuakana, dua tiko na tacina. Sa qai tadra o Josefa. Ena Vakatekivu wase 15, tikina e 5 ki na 9. E vaqo o Josefa, edatou a vesu sila kece tiko ena iteitei. Sa qai tuva wavoki na nomudou ivesu sila, ka cuva ki na noqu vesu sila. Tikina e 8 e vaka toka oqo. Eratou sa qai kaya vua na tuakana, o nanuma beka mo na yaco mo tui ka liutaki keitou? Eratou qai cati koya vakalevu cake sara ena vuku ni nona tadra kei na veika e kaya me baleti iratou. Wase 9 e vaka toka oqo. Sa qai tadra tale o Josefa ka kaya vei iratou na tuakana, dou rogoci au mada, au a tadra tale, kau raica na matanisiga, kau raica na vula, kei na 11 na kalokalo ni ra cuva ke tiko vei au. E vaka o koya. Sa ratou cakacakataka vinaka sara na veitacini qo, vula, o na kalokalo, ta, 11 o kedatou qo. Me tou na cuva vua. Ia na nona gauna lokuci o Josefa. Emeni. Qai basika e dua na gauna veicalati vua. Rogoca vinaka. Sa qai curuma o Josefa na gauna lokuci me baleti koya. Matai, eratou volitaki koya na tuakana. Emeni. Rogoca, tukuna vei koya o Josefa, mo rawa ni o na volitaki. So na wekada sara ga era dau voleka vei keda. Da dau gadiva, da dau, o ira sara ga qo da rauti sara ga ra dau volitaki keda. Emeni. Oti ya mai ca tu na yalomu. Oti ya mai yalo ca tu. Oti ya me qai tu ni vosoti koya, qai bese tu ni vosoti koya. Rogoca o Josefa, ena ka raica ena tatadra. Matai sara ni ka e caka vua, o ratou sara ga na wekana voleka, a ratou volitaki koya. Kena ikarua, lai cakacaka tiko ena vale i Potifa. Potifa oqo e dua na turaga levu ena nona matanitu, ena matanitu o, ena gauna ya o Ijipita. Kei na kena italanoa, wati Potifa qai dau sagai Josefa tiko. Sa qai dua na siga qai vesuki Josefa, me vesuki koya sara ga me sagai me qai konataki Josefa. Qai dro o Josefa. Rogoca, dro vaqo, qai taura oti Potifa na nona sote. Qai dreta na nona sote. Vava ga qo o Josefa, cici. Qai kaci yani oti Potifa, Josefa, nomu sote. Vaka o koya, qai nomu. Sau, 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 sau. Rogoca, ni o sa tiko ena ruku ni nona gauna na Kalou. Ni basika mai eso na ka veicalati ena nomu bula, kakua ni o vatara mo siro sobu na nomu bula. Sa qai kote ko oti Potifa, vaqo, Josefa, nomu sote, vaka o koya, qai nomu. Praise the Lord. But o Josefa e vanamata, kila tiko ga o Josefa, na ka au raica ya e gauna tu ni Kalou vei au. Ia oqo mada ga au curuma tiko eso na ka e veicalati sara. Kena ikatolu, e yacova sara ga ni lai beitaki o Josefa, bale i valeniveivesu. Tiko i valeniveivesu, rau a tiko kina e rua tale ga na dauveiqaravi vua na tui, dua na daubuli madrai kei na dua na dautabea tiko na mena wai na tui. Kena keirau qai raica ruarua na tadra rau qo. Sa qai kerei Josefa me mai vakamacalataka mada na tadra. Sa qai tukuna o koya vei koya na daubuli madrai, tolu ga na siga o sa na mate. O koya e dau tubera tiko na mena na tui. E tadra vata tale ga, a qai vaka o Josefa, na tolu ga na siga o sa na taura tale na nomu cakacaka. Rogoca, qai vaqo o Josefa vua, yalovinaka. Ni o sa lako tale mo lai taura na nomu cakacaka, ni o sa lai taura na nomu promotion, qai nanumi au. Tukuna vua na tui, e dua na gone, e dua na Iperiu tiko e valeniveivesu. O koya e tukuna vei au na tadra oqo. Kena ke rogoca, rua na yabaki guilecavi tu o Josefa. Sa lako ga o Laya, sa lai taura na itutu, sa lai marau, sa lai bula vinaka tiko, guilecavi tiko o Josefa. Rogoca. Sa qai yaco mai na nona gauna lokuci o Josefa. Kena ke ni a tadra na tui me qai dua e vakamacalataka. Lima na bulumakau yago ca, vitu na bulumakau yago ca, vitu na bulumakau levulevu. E kena ke ni qai lako mai o ratou bulumakau yago ca, ra qai mai kania. Se ra tiloma na bulumakau lelevu. A qai sega ni dua e rawa ni vakadewataka na talanoa ya, Josefa sa qai, a qai vaqo na dau, ko dau tabea tiko na mena wai na tui. Dua na gone Iperiu tiko e valeniveivesu. Ko rawa ni vakadewataka na tadra. Sa kacivi mai o Josefa, e dua na ka vinaka mo wasea vei keda nikua. Vakatekivu wase 41 tikina e 4, e tiko kina na talanoa oqo. Sa qai talatala na tui me kau mai ko Josefa, ka ra sa kauti koya vakatotolo mai valeniveivesu. Ia ni sa mai toro oti ka veisau na nona isulu, e rairai sara yani vua na tui. Kila sara tu ga o Josefa, noqu gauna lokuci sa lako mai qo. Tu i valeniveivesu, guilecavi tu, guilecavi tu, ni sa lako mai na vosa, e via raici iko na tui, vaqo wawa mada. Toro vinaka sara o koya. Veisau na nona isulu. He dressed up to where he is going. Sa kila sara tu ga o koya, noqu gauna. So vei keda sa tu sara tu ga qo na noda gauna. Kevaka wale ga meda kila na gauna ni Kalou vei keda. Kevaka wale ga meda kidava na gauna ni Kalou vei keda. Kaya tu o Jisu, isa Jerusalemi. Kevaka wale ga o kila na gauna ni Kalou vei iko, io sa bera. Sa bera baleta ni ko sa vakacalakataka na gauna ni Kalou vei iko. So vei keda na gauna ni Kalou sa tiko sara ga qo. Na gauna ni Kalou ki vei keda. Na veigauna ni noda bula e tiko na kena itekitekivu, tiko tale ga na kena icavacava. There's a season for everything, there's a beginning, there's a end. Vakaraitaka tiko na Kalou ya. Lako tiko na vula i batabata, qai lako tiko na vula i batabata, sa tekivu me kida tiko yani o vula i tubutubu. Da tiko na vula itubutubu, sa tekivu me vakarau me cadra tiko yani na vula ikatakata. Da tiko na vula ikatakata, sa vavarau tiko me lako yani na vula imago. Rogoca, e sega tale ni dua na ka eda rawa ni cakava me da vakavinakataka kina na noda ituvatuva, na noda bula. Sa bulia oti tu na Kalou. Sa qai vo ga vei iko, vo vei au, me daru curuma yani. Na Dauvunau wase 3 tikina e 11 e vaka oqo, sa cakava na ka kece me rairai vinaka na kena gauna. Ia sa vakatikora ki lomadra na gauna e sega ni mudu. Na Kalou ena cakava. Rogoca, au sa domo ni Kalou tiko vei iko nikua. Na Kalou ena cakava na ka kece e rairai vinaka ena kena gauna. Sa nomu gauna oqo. Sa nomu gauna me rairai vinaka na nomu matavuvale. Sa nomu gauna me rairai vinaka na nomu qaravi Kalou. Sa nomu gauna me rairai vinaka na nomu gauna ni sokalou. Sa kena gauna dina oqo, baleta na Kalou ga a sa vakarautaka. Na veika o sotakaya na kena dredre, raici Josefa. Dredre ni ka e sotakaya, sega vakadua ni yali vua na nona kila tiko na Kalou oqo e maroroi koya. Na Kalou oqo ena sega ni cala vakadua na tuvatuva me baleti koya. Noda bula sa tiko ga ena ligadra na Tamada na Kalou. Same wase 31 tikina 15. Sa tu e ligamuni na noqu bula. Ni vakabulai au mai vei ira na noqu meca, kei ira era vakasaurarataki au. Na ligada, na noda bula sa tiko ga e liga ni Kalou. O Tevita na gauna sa qai vakarau me tau tiko vua na itotogi, me tukuna tiko vua na parofita, e tolu na ka, rawa ni tolu na siga, se tolu na vula, se tolu na yabaki. Sa qai vaqo Tevita na tui, Turaga, kevaka au lutu, meu lutu tiko ga e ligamuni. Raica nikua me vakacava na dredre eda tiko kina, ni da na lutu, eda na lutu tiko ga e ligana na Kalou. Kena ibalebale ni mai cava tiko na vakasama oqo, na gauna cava o curuma tiko oqo? Nanuma, na Kalou sa kacivi keda tiko ena dua na inaki. Kena ikarua, meda kila vinaka na gauna eda curuma tiko oqo, e gauna tiko ni Kalou ki vei keda. Kena ikatolu, meda vakatara na noda gauna lokuci me veisautaki keda. Da sotakaya tiko so na dredre, da vakatara me veisautaki iko. Me na veisau nomu rai, me na veisau nomu vosavosa, me na veisau nomu bula ni veimaliwai, me rawa ni veisau nomu cata na tamata, mo rawa ni o kauta na tamata, me yaco mai na gauna nomu veivakatisaipelitaki. Me yaco mai na gauna o rawa ni o teitei tiko kina mo tea tale e dua na cell vou, se dua na soqosoqo lotu vou. Me vaka tiko ya na noda bula. Baleta oqo e nona gauna tiko na Kalou. Na Kalou na tokoni keda tiko ena veigauna kece sara. Veika keda na sotakaya, rogoca. Na Kalou ena tokoni keda. Na veika kece eda, na dredre eda curuma tiko, na Kalou ena tokoni keda. Nikua au na gadreva meda na masu. Nikua au na via masulaki keda nikua. Kena matasere me tou sa na lako mai. Kevaka o tiko nikua, o curuma tiko na dredre, vaka au sa talanoataka tiko. Nikua au na kerei tu na qase ni lotu me lako mai, da mai veimasulaki, da mai na gauna ni veimasulaki. Da masulaki, da sereka tiko na veivakabulai. Baleta na kena lesoni sa da taura nikua. Na Kalou e vakatara so na ka me tara na noda bula. Ia na Kalou vakaikoya e sa vakarautaka tiko na kena kida mai na veika eda na sotakaya tiko baleta na noda bula. Ena oti mai. Ena oti mai. Na tagi ena oti mai. Na tekiviyaga ena oti mai. Na dredre ena oti mai. Na veika kece o sotakaya tiko e dredre ena oti mai. Ena qai basika tiko na gauna vinaka vei Jiova na siga nikua. Keda tu cake kece. Kevaka o tiko nikua na gadreva, o curuma tiko na dredre, ni sa tu qo na talatala, ira na qase ni lotu, me ra masulaki keda. Na veisau na noda gauna, veisau na noda vakasama ena siga nikua. Kerea tu na matasere me dua na sere. Au sa na waraki kemuni, da lako mai, lako mai, da mai sokalou i ke. Dua lotu na vanua oqo, me da mai vakacabora tiko na noda bula, da mai kaya tiko na Kalou, Turaga, vinaka vakalevu. Au a sega ni kila ni gauna au curuma tiko oqo, o ni sa kila oti. Ni vukei au meu rawa ni curuma vakavinaka na gauna oqo. Dua na sere, Au sureti keda da lako mai. Au rai vei kemuni, Karisito, mo ni veivuke mai vei au. Ni toro mai, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Au rai vei kemuni. Au rai vei kemuni. Mai, mai, mai. Niu taqaya, meu sa totaki tu, qai levu. Ni toro mai, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Ni toro mai, toro mai Turaga. Ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Au rai vei kemuni. Au rai vei kemuni, mo ni veivuke, mo ni veivuke mai vei au. Ni toro mai, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Ni toro mai, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Ni toro mai, ni toro mai Turaga. Ni vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Jisu me noqu, Jisu me noqu, Jisu me noqu. Sotavi au, sotavi au ni vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu, Jisu me noqu, Jisu me noqu. Sotavi au, sotavi au ni vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu, Jisu me noqu, Jisu me noqu. Sotavi au, sotavi au ni vakasaqaqara. yakavi nikua, vei keda tale ga na siga ni siga mai. Au vinakata me dua ga na masu meda cavuta vata nikua, da vakabauta na vosa ni Kalou. Da vakabauta ni noda gauna lokuci sa kida tiko mai. Da vakabauta ni gauna dredre sa na oti. Da vakabauta ena oti mai na tagi, oti mai na gauna dredre ena noda bula. Da laveta mada ga na ligada vei kemuni e duri tiko nikua, vei kemuni tiko mai cake, da laveta kece na ligada vua na Kalou na siga nikua. Ni vakamuri au na masu oqo. Turaga Jisu, vinaka vakalevu nomuni vosa. Au sa vakabauta na dredre au curuma tiko oqo ena oti mai. Na nomuni dina kei na noqu vosa, na veika vinaka o ni sa vakarautaka tiko baleta na noqu bula, au sa ciqoma oti tiko, sa kida tiko mai ena siga nikua. Sa na masulaki keda Turaga, ni sa rogoca na vakatutusa. Turaga, sa da rogoca kece nikua na Kalou. We thank you, Father, that every season was created by you. Ni a bulia na Kalou na gauna, Turaga. Turaga, ni na veigauna vinaka na Kalou, Turaga, sa kida tiko mai ena vuku ni neimami bula. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula ra tiko rawa nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Turaga, ena qai sikovi ira tiko na nodra veimatavuvale. Turaga, ni ra lako yani qo na Kalou, ena muri ira tiko, Turaga, nomuni vosa. Turaga, nomuni vosa, vosa ni dina, nomuni vosa, na vosa ni bula na Kalou. Keda tiko tale ga nikua ena mataka oqo, se bera ni ciqomi Jisu vakadua na nomu bula. Ke tiko nikua, au na via sureti kemuni mo na gole mai, mo na mai ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Laga vakadua na sea da lagata oti ya. Au sureti keda meda lako mai. Ke o tiko nikua, se bera ni ciqomi Jisu. Kila e dua na marama au a buluta na macawa sa oti. Marama oqo a kerekere sara ga vei au me soli bula, me papitaiso. Soli bula, papitaiso. Dua na siga au qai kaya tiko vua, Nau, ni ko sa vakarau mate kina, na lako mai na agilosi me ra mai kauti iko. Matou sa kila tiko na nona sa vakaio koya vei Jisu. Kena ikavica na siga Vakarauwai, siga oti ga oqo, qai tokatoka i vale, a rogoca koya na domo ni sere mai lomalagi. Raica koya na agilosi, a tukuna koya, Au sa rogoca tiko na domo ni sere. E vaka tiko ya, sa lako mai na agilosi me ra mai kauti koya. Nikua, kevaka o tiko nikua, kevaka o kila ke o mate oqo na rawati lomalagi se sega, ni laga na sere oqo, lako mai, siro mai, mo na mai ciqomi Jisu tale ga nikua. Nona vosa e kaya, raica, sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka e dua e sa rogoca na domoqu ka dolava na katuba, au na curu vua. Jisu waraki iko tiko na siga nikua. Laga na sere oqo, lako mai, mai ciqomi Jisu nikua. Mai. Jisu me noqu, Jisu me noqu, sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kei leqa. Jisu me noqu, Jisu. Vakarau me na masu. Ko na gone yalewa duri tiko, vakamuria na masu qo. Da cavuta kece na masu qo, me da vukea kina. E kaya vaqo na vosa ni Kalou, e marau lomalagi ni dua e lesoni vua nikua. Da vakamuria na masu qo. Turaga Jisu, au sa gadrevi kemuni. Au sa dolava na katuba ni noqu bula. Sureti kemuni ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Vinaka vakalevu nomuni sa mate oti ena kauveilatai ena vuku ni noqu ivalavala ca, ni buli au, ni vaka sara ga na mataqali tamata ko ni vinakata. Emeni. Vinaka, ni rawa ni gole ga e sana qo. Vinaka, sa suka tiko ga na noda lotu. Vinaka sara vakalevu na lako mai. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nona vosa sa rogo rawa vei keda. Kerea me dua tiko ga na sere. Vei kemuni noqu Turaga dauloloma, noqu bula, ni tauri au e ligamuni. Mai na noqu yadra cake ki na noqu davo sobu, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Vei kemuni noqu Turaga dauloloma, noqu bula, ni tauri au e ligamuni. Mai na noqu yadra cake ki na noqu davo sobu, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Io, vei au, vei au ko ni Kalou yalodina. Vei au ko ni Kalou vinaka taudua. E veisiga ni noqu bula, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Lomamuni, lomamuni, ni liutaki au voli, bukawaqa se butoni bogi. Sega ni laivi au tu ga, se biuti au tu, au maroroi e ligamuni Jisu. Io, domomuni, domomuni, ni liutaki au voli, bukawaqa se butoni bogi. Sega ni laivi au tu ga, se biuti au tu, au maroroi e ligamuni Jisu. Io, vei au, vei au ko ni Kalou yalodina. Io, vei au, vei au ko ni Kalou vinaka taudua. E veisiga ni noqu bula, au na seretaka ni ko ni Kalou yalodina. Io, vei au, vei au ko ni Kalou yalodina. Vei au ko ni Kalou vinaka taudua. E veisiga ni noqu bula, au na sere.